naramrag po kaninyo ngamin. Basawon ko po ading mga anunsyo not pagirumdom, paki-turn off man po kan sa indong mga cellphones kunyaon po kamo sa laog kan simbahan, lalo na po kung mapuon na ang Santa Misa. Ipinapagirumdum po sa mga miyembro kan sa tuyang Parish Pastoral Council na ngunya na aga magkakaigwanin meeting pagkatapos kan alas 8 na misa. Ikatulo sa maabot na Domingo, iyo ang kafiestahan kan Santo Niño. Kung igwa ka mo mga Santo Niño images sa indong mga harong, pwede po nindo na darahon pagsimba sa Domingo sa tuya pong bebendisyonan. Ikaapat, kung may ipinanuga po kamong mag-Easter Angel sa Abril 17, 2022, magpalista na po kamo sa opisina. Tatawan mi po nin prioridad si mga ipinanuga. Sa Enero, ngunya na Enero, mapuon na pong mag-recruit tanganing mapanuan ang kakulangan. Para sa schedule of incoming activities, January 16, 2022 is the Feast of Santo Niño and Coronation Rites. Ang sa tuya pong Santa Misa ngunya na pagkaaga, idinudolot para sa mga minasunod na intensyones. Pasasalamat, dolot kan mga minasunod. Carmen Dina Haber, Gratil Family, Annalyn Samiliano, Mrs. Marcela Israel and Family, Rosel and Elmer Goho, Mr. and Mrs. Salvador Ani and Family, Melanie Saremo and Family, Fortuno Family, Zaira Ray Cernande, Garate Figura Family, Dixie Rojales Beloro and Family, Caridad Bonita and Family, Mr. and Mrs. Johnny Sabong and Family. Para sa sarong special intentions, dolot ni Cliff, Cheng and Carl. Pasasalamat, dolot ni Mr. and Mrs. Guillermo Penetrante Jr. and Family. Para sa kaumawan kan Black Nazarene, dolot kan mga minasunod, Mr. and Mrs. Lucio Dayupay and Family, Carmen Dina Haber, Mr. and Mrs. Yutikiano Frias and Family, asin Mrs. Norma Fideres and Family. Para sa sarong petisyon, dolot ni Annalyn Samiliano asin Melanie Saremo and Family. Para sa gabos na mga kalag, dolot ni Mr. and Mrs. Johnny Sabong and Family asin Mr. and Mrs. Nilo Beredico and Family. Para sa kalag ni Abraham E. Milagros, dolot ni Mr. and Mrs. Lucio Dayupay and Family. Para sa kalagan mga minasunod, Edwin Quirino, dolot ni Mrs. Norma Fideres, Emmanuel, dolot ni Percy Sobrevilla, Cherry Vic, dolot ni Mr. and Mrs. Salvador Ani and Family, Juliana, dolot ni Rosita Haber, Martin E. Valerio, dolot ni Sol Magdaluyo, Salvacion, dolot ni Dixie Rojales Beloro and Family. Pasasalamat, dolot ni Jabil Family. Para sa kalagninda, Fausto E. Veronica, dolot ni Chocho Pastoral. Para sa gabos na mga kalag, dolot ni Cliff, Cheng and Carl. Pasasalamat, dolot kan newly kan mga ma-install na PPC Executive Board. Asin para sa sarong petisyon, dolot man kan bagong i-installon na PPC Board and Officers.
siring man ang misa ngunyan dinudulot kang misa pasasalamat kang Rivera family, misa common kang Rivera family. Diyos maray na aga po sa Indugabos. Ngunya na Domingo, iyuan kagurangnan, binunyagan.
Iuman ang instalasyon kan mga bagong miyembros kan Parish Pastoral Council Executive Board. Ngunyan aldaw, ipinagsiselebralo niya to ang pagbunyag kay Jesus ni San Juan Bautista sa salog nin Jordan. Para kay San Mateo, ang pagbunyag kay Jesus sa rong Epifania o sa rong pagpapahayag na nagsasabi na si Jesucristo sa rong surgoon asin aki kan Diyos. Iyo ini ang pagkatawo ni Jesucristo. Siya para sa gabos. Considering bilang mga Kristiyano, kita man inaapod na maglingkod sa satong kapwa. Dapat isabuhay niya to ang pangapodan na iyan, asin ihiras sa ibang tao, sa paagi nin paglingkod sa inda, sa gabos na oras kan sa tuyang buhay. Kita man mga surugoon nin kagurangnan, sa liturhiyan niya tuon niya na aldaw, sa tuya man na mahihiling ang instalasyon kan mga bagong opisyales kan Parish Pastoral Council Executive Board. Ipamibi man niya to sinda, tanganing siring sa giya kan banal na Espiritu Santo. Lugod magampanan ninda ang sa indang mga katungdan bilang mga opisyales kan sa tuyang simbahan, ang parokya kan banal na krus. Ang misa po niya tungon yan, pamamayuhan kan obispo kan Libmanan, Moy Reverendo Jose R. Rojas Jr. Matindugan gabo sa pagpuon kan Santa Misa.
Og manyatong punan ang Santa Misa, sa ngaran ka nama, singkan aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Ang katuninongan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, ako unta ang satong mga kasalan. Tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indong mga tugang. Tanagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indong mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan ng Diyos. Mahirak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang satong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Mamibig kita. O Diyos na makakamhan, asindaing kasagkoran, solemning pinahayag mo si Kristo, aki mong namumutan,
na binunyagan sa salog kan Hordan, mantang huminilig sa iya ang Espiritu Santo. Orasan ang sa imong pag-ampon sa kaakian mo, na binago kan tubig asin Espiritu Santo. Tanganing padagos sindang magdanay sa imong pagkamarahayon. Uli kay Jesucristong kagurang nanyamo sa imong aki, nakaiba mo ang nabubuhay asin nagahadi, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Tukaw po sa liturhiya kan tataramon. Ang surgoon ni Yahweh sa libro ni Propeta Isaías, igwanin mga kahulugan. Pwedeng ang gustong sabihon kay ni, iyo ang bilog na banwaan nin Israel, sarong hade o propeta kaidtong panahon o sarong Mesiyas na maabot. Himateon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Uya ang sakuyang surugoon. Inampon ko siya. Siya ang sakuyang pinili. Siya ang nawiwilihan kan sakuyang kalag. Itinao ko siya sa iya ang sakuyang espiritu. Nganing makatao siya nin tunay na katanosan sa mga banwaan. Dai siya nagkukurahaw, an sa iyang tingog, dai nadadangog sa mga tinampo. Dai niya binabari, an ronot na kawayan. Dai niya pinaparong, an mitsa sa nagkikimat-kimat. Maimbod na itinataon niya ang tunay na katanosan. Dai siya nag-aalang-alang. Dai siya mapadaog. Sagkod na ang tunay na katanosan, ikapamugtak sa naghahalat kan sa iyang tugon. Ako ang kagurangnan. Ika inapod ko na maglingkod sa katanosan. Ika dinara ko sa kamot. Ika inataman ko. Ika ginibo kong tipan nin banwaan. Asin liwanag kan katawohan sa pagmuklat kan mga mata, kan mga buta, sa pagligtas kan mga bihag, asin kan mga yaon sa kadikluman nin mga bilanggoan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Bendisyon nin katuninongan, itataonin kagurangnan sa saiyang banwaan. Bendisyon nin katuninongan, itataonin kagurangnan sa saiyang banwaan. Mga aki nin Diyos, magdolot kamo sa kagurangnan. Magdolot nin kamurawayan, asin kaumawan. Pag umawon nindo an sa iyang ngaran, sambahon nindo an kagurangnan. Bendisyon nin katuninongan, itataonin kagurangnan sa iyang banwaan. Ang tingog nin kagurangnan nasa ibabaw kan mga tubig. Ang kagurangnan nasa ibabaw nin mahiwas na mga tubig. Ang tingog nin kagurangnan makapangyarihan, mamurawayon ang tingog nin kagurangnan. Bendisyon nin katuninongan, itataonin kagurangnan sa iyang banwaan. Ang Diyos nin kamurawayan, minapahiling asin sa iyang simbahan, gabos minasabi. Pag umawon, ang kagurangnan nagtutukaw sa ibabaw kan baha. Nagahade, ang kagurangnan, maghahade, sagkod paman. Bendisyon nin katuninongan, itataonin kagurangnan sa iyang banwaan. Para kay San Pedro, ang pagbunyag kay Jesus sarong pagpapatutuo na siya ang linahidan kan Espiritu Santo, asin tinauan nin kapangyarihan. Ninhuli kay ni, naggibo siya nin mga karahayan,
asin pinaumaya niya ang mga pinasakitan kan demonyo. Himateon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa mga gibonin mga apostoles. Si Pedro nagtaram sa mga tao na nagkatiripon duman sa harong ni Cornelio. Ang katotohan na sa kuyang nanudan, iyo na ang Diyos dainin pinapalain, kundi inaako niya ang gabos na may pagkatakot sa Diyos, asin nagigibon nin matanos. Ipinadara ni Diyos ang sa iyang tataramon sa mga aki nin Israel. Ipinaghulit sa inda ang marhay na bareta nin katuninungan na hatod ni Hesukristo kagurangnan nin gabos. Kamu gabos na nakadangog dapit kan mga nangyari duman sa Hudiya, dapit kay Jesus na taga Nazaret, asin kung paano siya nagpuon sa Galilea. Pagkatapos na paghulit ni Juan, manungod sa bunyag, ang Espiritu asin ang kapangyarihan, ilinahid sa iya ni Diyos. Asin hulit ang Diyos, yaon sa iya. Naglibot siya sa paggibo nin mga karahayan, asin sa mga nagpaumay, kan mga pinapasakitan kan demonyo. Tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susog kay San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Ang mga tawo sa saindang paglaom, nagpuon pag-isip kung baga si Juan, iyo na ang Mesiyas, kaya si Juan nagpahayag sa atubang nin gabos. Ako nagbubunyag sa tubig, alagad yaon sa tahaw nindo, ang saro na urog sa sako. Daya ako maninigo na maghubad kan sa iyang mga sapin. Pagkatapos na ang gabos na tawo na bunyagan, asin si Jesus na bunyagan naman, mantang nagpapamibi, nabuksan ang langit, asin huminilig ang Espiritu Santo, siring sa salampati, asin nadangog ang tingog na hali sa langit. Ika ang sakuyang aking namumutan, yaon sa imo ang sakuyang kaugmahan. Marhay na bareta kan sa tuong kagurangnan. Pagomaw sa imo, Kristo.
namumutan mga tugang. Ngunya na Domingo, sa tuyang sineselebrar ang kapiestahan, kan pagbunyag kan kagurangnan duman sa salog kan Jordan. Lagad kung sa tuyang babalikan ang istorya kan mga pangyayari, mapapadapit sa pagbunyag kan kagurangnan, saro sa mga pinagnangalasan nin mga dalubhasa sa pag-interpretar kan banal na kasuratan, iyo kunta no, ta si Jesus nagdulok ki San Juan Bautista tanganing magpabunyag. Ang bunyag ni San Juan, bunyag nin pagsulsol, baptism of repentance. Kaya ang kahaputan, ano man ang pagsusulsulan kan kagurangnan, na siya kaipuhan ng God na magdulok ki San Juan Bautista, tanganing bunyagan. Mga tugang masasabutan lang niya to, ang mga pangyayaring ini, o ang pagbunyag kan kagurangnan, kung sa tuyang hihilingon, ang kahulugan, kan bilog na konteksto. Tulong kahulugan, ang sa tuyang mahihiling sa mga papangyayaring ini. Enot sa gabos, ang pagdulok kan kagurangnan ki San Juan Bautista, sarong pag-afirmar, sarong pagkatuto, kang naging katungdan ni Juan Bautista sa iyang pagkabuhay digdi sa kinaban. Ang mag-andam kang dalan kan kagurangnan, na manginutan sa Mesiyas, sa pagtukdo, asin pagdara, nin tao sa konversyon, asin sa pagsulsol, pagtalikod sa kasalan. Dawa sinasabi ni San Juan Bautista na bako siyang maninigo na maghubad. Kan bugkos kang sapin kan kagurangnan. Alagad, siya ang patutuo na nautob ang mga panuga kan kagurangnan. Siya ang nag-andam kan sa iyang dalan. Kaya sabi nga ni kayan, pagdulok kan kagurangnan ki San Juan Bautista, nahiling namidbidan kung si Isay si Juan Bautista. Bako na siya Mesiyas, kundi iyo ang nag-andam sa pagdatong kan Mesiyas. Huli sa mensahe ni San Juan Bautista, ani kaduwang kahulugan kan mga pangyayaring ini mga tugang iyo na si Jesucristo nakisumaro sa kamugtakan nin tao. Mayo ning kasaklan, alagad minawot na makisumaro sa kamugtakan nin tao. Bako lang sa pag-ako ning laman, asin hawak nin tao, kundi siring man sa kamugtakan ning tao. Huli kan mensahe ni San Juan Bautista, nagkaigwa ning movimiento duman sa komunidad. Movimiento ning konversyon, movimiento ning pagbalik buot sa kagurangnan sa mahal na Diyos. Movimiento ning konversyon ang pagpasiring ning tao, pagbalik giraray sa mahal na Diyos. Asin ang katuyohan kang kagurangnan, iyon na makisumaro sa movimentong iyan, kaya nagdulok ki San Juan Bautista, tanganing mabunyagan. Nakisumaro sa kamugtakan ng tao, nakisumaro sa kamugtakan ng mga bihag, nakisumaro sa mga taong mga nagtitios, na mga nagsasakit, mga naghehelang, mga taong inaapi sa sosyedad. Iyan, kahulugan kan sa iyang pagpabunyag duman sa Jordan. Ang buot sabihon, mga tugang kang bunyag,
nagikan sa Griegong baptizein, yu ang ilubog sa tubig. Kunbaga, ang pagpabunyag kang kagurangnan, linulubog niya ang sa iyang sadiri sa tubig sa kamugtakan ning tao. Kaya aram niya to na ang kagurangnan an Mesiyas arug tanggayo sa agabos na aspeto kan sa tuyang pagkabuhay fuera sa pagkakasala. Alagad mga tugang ang ikatulong kahulugan, yu ini, kung naghinanyog po kita sa sinabi kasubago bago magpo ng misa, na sa pagbunyag kan kagurangnan, giraray nagkaigwaning epifania. Marumduman po nindo mga tugang kang nakaaging Domingo, sa tuyang sinelebrar, ang kapiestahan kan epifania. Ang pagpamidbid kang kagurangnan, ang pagpahiling kang kagurangnan, kung si Isay siya, duman sa tulong mago. Siya na midbidan na hadi, siya na midbidan na Diyos, siya na midbidan na tao. Huli ka itong mga regalong dara kan tulong mago. Ang saro po, baga sa inda nagdara nin bulawan, namidbidan ang kagurangnan na siya hadi. Ang saro nagdara ning kamangyan, namidbidan na siya Diyos. Ang saro nagdara ning mira, na ginagamit sa pag-imbalsamar, namidbidan na siya tao. Ang enot na epifania. Alagad sa pagbunyag, giraray nagkaigwaning epifania. Bako sa nanganing epifania, kundi theophania. Takang binunyagan ang kagurangnan, namidbidan na siya, aki kan Diyos. May nadangog na tingog ikan sa Ama, asin huminilig sa iya, ang Espiritu Santo, sa tanda nin sarong salampati. Theophania, nagpamidbid ang Santissima Trinidad. Alagad fuera pa kaiyan, ang ikaduwang epifania. Paano ta maaaraman na igwaning ikaduwang epifania? Gikan duman sa tingog, na nadangog gikan sa Ama. Anong sinabi kan Ama? Ini ang sakuyang aking namumutan, aking nawiwilihan. Mga tugang, aktualmente, ining mga tataram mo na ini, igwanin duang parte, kung sa tuyang sisiya sa aton. Ini ang sakuyang aki. Ginuno sa Salmo o sa ikaduwang kapitulo kan Salmo, versikulo 7. Ini ang sakuyang aki. Tinutukoy ang Mesiyas na hadi. So ang expression na ini ang sakuyang aki. This is my beloved Son. Nagpapamidbid kung si Isay si Kristo. Bako lang na aki kan Diyos, kundi Mesiyas na hadi o hadi na Mesiyas na tinutukoy sa Salmo, Kapitulo 2, versikulo 7. Alagad yung ikwang parte, itong sinasabi, ini ang sakuyang aking namumutan, ang nawiwilihan kan sakuyang puso. Gikan man sa libro ni Propeta Isaías, nawiwilihan kan sakuyang puso, sa pagtukoy duman sa surugoon kan Diyos na maako nin pagsakit. Sabi ka yan sa tataramo na Ingles, the suffering servant. Kaya giraray mga tugang, sa pagbunyag o sa pag-ako ni Kristo, kan bunyag sa Jordan. Giraray nagpamidbid siya. Giraray nagpahayag kung si Isay siya. Enot siya ang Mesiyas na hadi. Alagad siya man ang surugoon na maako nin pagsakit sa pagligtas ning katawuhan. Kaya napoon pa sana ang ministeryo publiko kang kagurangnan, yaon na ang pagmidbid niya sa iyang sadiri.
Siya totoo Mesiyas. Alagad surugoon kan Ama na maako nin pagsakit sa pagligtas ning katawuhan. Tulong kahulugan sa pagbunyag kan kagurangnan. Masasabi niya to na naging dakulang transisyon sa iyang pagkabuhay. Transisyon gikan sa iyang hilom na pribadong pagkabuhay. His private life. Pasiring sa iyang ministeryo publiko. From his private life to his public ministry. Kaya po mga tugang, angay na marhay, nangunyan na aga, sa tuya man nagigibuhon ang induction. Kan mga officers, mga bagong officers, kan Parish Council Executive Board. Ta nakakaagid sa inagihan kang kagurangnan, hali sa pribadong pagkabuhay, pasiring sa pag-ako nin bagong katungdan sa iyang ministeryo publiko na iyuman ang gigibuhon kan sa tuyang mga bagong officers. Pag-ako nin bagong responsibilidad sa parokya asin sa komunidad. Kaya dahil man tinutuyo gayod ni Father Albert, nagibuhon ang induction na ini sa aldaw kan pagselebrar kang kapiestahan, kang pagbunyag, kang kagurangnan, igwa ning angay na mensahe para digdi sa satuyang mga bagong officers. Christ took on a new responsibility, a new role in His public life. Na yuman po ang aakoon kaining satuyang mga bagong piniling mga officers kang executive board, kang parish council. Kaya po, dobling kahulugan para sa parokyang ini, para sa komunidad ini. Na alabes, minimidbid ang kagurangnan sa iyang pagbunyag, sa iyang pagpamidbid na siya, Mesiyas na hadi, asin surugoon na masakit. Iyo man ang aldaw na makikisumaro ining sa tuyang mga tugang sa misyon na yan kang kagurangnan sa parokyang ini, sa paagi kan mga responsibilidad asin mga katungdan na sa indang aakoon sa mga katungdan na titatao sa inda sa laog kan misyon kaining parokya. Kaya ipangadji tapo sinda naot pamanlugod sa tabang kan grasya kan Espiritu Santo mautob ninda ang sa indang katungdan sa maninigong paagi. Amen. Ngunyan sa tuyang masasaksihan, an opisyal na pagdesignar, asin pagako kan mga posisyon kan mga bagong opisyales, kan Parish Pastoral Council, kan sa tuyang parokya. Babasahon ngunyan ni Reverendo Padre Marciano Nabo Jr., ang sa tuyang parochial vicar bilang election officer, ang mga pangaran kan bagong grupo nin mga opisyales kan Parish Pastoral Council para sa taon 2022 pagpresentar kan mga bagong opisyales kan Parish Pastoral Council. Mo'y Reverendo Jose Rojas, sa kuya pong ipinipresentara sa imo ang mga bagong opisyalis kan Parish Pastoral Council, kan samuyang parokya,
para sa taon 2022 to 2024. Ang chairperson po, iyo po si Sis Nancy Samar Penetrante. Vice chairperson, iyo po si Brother Elmer Registrado. Ang secretary, iyo po si Sis Eleanor L. Regalado. Ang treasurer, iyo po si Sis Arlene N. Fordan. Westy VFS Committees. Worship Chairperson, iyo po si Brother Gerald B. Parinya. Ang sa iya pong Vice Chairperson, iyo po si Sis Arlene Cortero. Education Chairperson, iyo po si Sis Maria Teresa Siptimo. Ang sa iya pong Vice Chairperson, iyo po si Brother Dino Manuel E. Prestado. Social Services Chairperson, iyo po si Sis Azucena C. De la Torre. Ang sa iya pong Vice Chairperson, iyo po si Brother Roger Daza. Sa Temporalities, Chairperson, Brother Alvin Bermejo. Ang sa iya pong Vice Chairperson, si Brother Bong Del Parto. Youth Chairperson, iyo po si Sis Glolin G. Coralde. Ang sa iya pong Vice Chairperson, iyo po si Brother Sefren John Militante. Sa Vocation, Chairperson, Brother Deo Masindo. Ang sa iya pong Vice Chairperson, si Sis Vivitalin E. Agnas. Family Chairperson, Brother Salvador M. Ani. Ang sa iya pong Vice Chairperson, Sis Lenny Figuracion. Social Communication Chairperson, Brother Ben Darnell Ocampo. Ang sa iya pong Vice Chairperson, iya po si Brother Ivan Dave Eclarinal. Namumutan ng mga tugang kay Kristo, kamo na padigdi sa pagpahayag kan sa indong pagmaabot na maglingkod sa parokya kan Santa Cruz. Kamo pinili bako na paglingkudan, kundi maglingkod na may kaugmahan asin kapakumbabaan. Isabuhay nindo ang mga bagay na pinapahalagahan kan Ebanghelyo ni Kristo. Tangani na maging mabunga ang sa indong paglingkod. Sa atubang kan banwaan kan Diyos, asin kan sa indong kura paroko, asin sa atubang kan kagurangnan na nag-apod sa indo. Ano kamo, nanunuka na maimbod nindong uutubon ang mga katungdan na ipinagkakatiwala sa indo bilang mga opisyales ng Parish Pastoral Council digdi sa indong parokya. Ano kamo, nanunuga na magdudusay kan sa indong sadiri sa liputok na paglingkod sa simbahan para sa karahayan kan banwaan kan Diyos. Ano kamo nanunuga na magtatrabaho tangani na maabot ang misyon asin pangaturugan kan parokya kan Santa Cruz na magtalubo ang gabos na miyembros kan komunidad sa kabanalan asin matabangan sa saindang kondisyon sa buhay tanganing maingat ang saindang dignidad bilang mga aki kan Diyos. Mga tugang darahon lugod kamo kan kagurangnan
sa kapanoan kan mga bagay na sa indong napunan. Amen. Ngunyan ipapahayag kan mga bagong opisyales ang pagpanuga sa saindang katungdan o oath of office, asin ipapahayag ninda ang saindang pagmaot na maglingkod sa Diyos asin sa iyang banwaan. Ako si Nancy Samar Penetrante bilang PPC Chairperson. Sa pag-ako kan katungdan bilang simbahan, magin sa sakong mga tataramon o sa sakong gawi. Sa dakulang pagmangno asin kaimbudan, sakong ootobon ang mga katungdan na napapanungod sako in relasyon sa universal na simbahan, asin sa lokal na simbahan, kung saan ako inaapod na magserbi, sosog sa mga kondisyones kanlay. Sa pagsagibo kan sakong katungdan, na itinaos ako sa ngaran kan simbahan, sakong papangatamanan, ang kabilugan kan katolikong pagtubod, sakong dayupot na ipapahayag, tanganing maaraman kan kadaklan. Kun kaya, anuman na salang katukduan, sakong sasayumahan. Sakong susunodon, asin papauswagon, ang disiplina kan bilog na simbahan, asin sakong mamangnuhon, ang pagkuyog sa gabos na lay kan simbahan, urog ng gayo, ang gabos na yaon sa Kodigo de Derecho Kanoniko. Sa Kristiyanong pagkamaimbod, ako makuyog sa gabos na ipinapahayag kan mga banal na pastor, asin para tukdo kan pagtubod o sa saindang itinugdas bilang mga pamayo kan simbahan. Siring man, sakong tatabangan ang mga obispo, tanganing an apostolikong gibo, nakaipuhan o tubon, sosog sa kasuguan, asin ngaran kan simbahan, mahimo kasaro kang nasabing simbahan. Sa paaging ini, tabangan lugod ako ning Diyos, asin kan banal na ebanghelyo na sakong dinudutaan, kan sakong mga kamot, ngunyan sa ikasiyam nin Enero 2022. Diyos na kagurangnan, tinipon mo kami bilang sa imong banwaan, tanganing iharubay, ang pagkasararo sa pagtubod, paglaom asin pagkamot. Bendisyoni ining mga lideres, warasan na sa paagi kan sa indang pangaturugan asin direksyon. Lugod sinda bulanos na makapaglingkod,
na may dedikasyon asin kapakumbabaan. Tuguti, nang sa imong espiritu maggiya sa saindang mga trabaho, tangani nasinda asin makapaglingkod ning husay sa banwaan kan Dios. Mautublugod ninda ang sa indang katungdan bilang sa indang pakisumaro sa misyon ni Kristo asin kan sa iyang simbahan. Ini sa mong hinahagad uli Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Bilang tanda kan sa tong pag-ako sa inda, magpalakpak ko kita. Matindog po ang gabos para sa pamibi nin banwan. Ay credo, Mga tugang mantang si Jesus, nagpapamibi, kan siya binunyagan, ang Espiritu Santo naghilig sa iya. Sararo kitang mamibi sa Diyos Ama, na kita man mag-ako kan Espiritu, tanganing tabangan kitang mabuhay, susog sa satong mga panuga sa bunyag.
Ang sa tupong simbag, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namamayo kan simbahan, na pinakusog kan espiritu, gibuhon ang siindang misyon, na maging mga saksi, kan pagkamuot kan Diyos, sa gabos na mga banwaan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga magurang na Kristiyano, maging tunay na nakakasabot kan sa indang espiritual na katungdan sa indang mga aki na sa bunyag namon dagliwat kay Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing kita gabos maging maimbod sa satuyang mga panuga sa bunyag, asin paurugon, ang gibong pagligtas ni Kristo sa pakihira sa satuyang kapwa, kan mga inako niya tong biyaya. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagehelang, makagamiaw, nahuli kan sa indang mga pagsakit, sinda nagsasaksi sa buhay ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na mga gadan na binunyagan kay Kristo, makisumaro sa siyang kamurawayan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Amang daing kasagkoran, sa pagbunyag sa mo, ginibo mo kaming mga saksi sa imong kamurawayan sa bilog na kinaban. Warasan ang bagsi kan Espiritu Santo, magdanay sa mo, tanganing padagos kaming magsaksi sa itinao mong pagtubod, uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Pagdulot kan mga atang, asin ang liturya kan Eucharistia.
Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sako asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan anatang sa imong makamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ako ang mga atang nadara kan pagpahayag kan sa imong aking namumutan, tanganing ang pagdulot kan mga paratubod mo, maging siring sa sakripisyo niya, na sa pagkaherak nagmamawot na linigan ang mga kasalan kan kinaban. Siya na nabubuhay asin nagahadi sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan sahin, magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na dayang kasagkoran, na sa mga makangangalas na misteryo, pinahayag mo sa Hordan ang bagong tubig nin bunyag, tanganing huli kan tingog, na nadangog gikan sa langit, tinubod na sa imong tataramon nag-eerok sa katawohan, asin huli kan Espiritu na naghilig siring sa salampati, namidbid ni Kristong surugoon mo, na linahidan kan olyo ning kaugmahan, dangan sinubol sa paghulit kan marhay na bareta sa mga dukha. Kaya, kaiba kan mga virtudes kan kalangitan, padagos kaming nagseselebrar sa imo sa daga, daing tapos na nagkukurahaw sa imong kamahalan. Kagurangnan ni kananggadaan banal, burabo ding gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sa good sa pasyon. Nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat binak ini, asin tinaw sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan kaini, taini ang sakuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuan niya man nin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamo gabos asin mag-inom kaini. Taini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay na tipan. Napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako.
Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan asin pagabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Siringman, girumdumas sa imong pagkaherak an sa mong matugang na nagturog sa paglaom kan pagabuhay liwat, asin ang gabos sa mga gadan. Dangan ako asinda, sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na inaakan Diyos, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal apostoles, asin gabos na santos, na kahit pa nakapagaya-gaya sa imo, magkanig maging keras, kan buhay na daing kasagkuran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong Sesu Kristo. Huli sa iya, asin kay niya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo. Ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian nangangahas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, orasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaharap. Magindanay na talingka sa kasaalan asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Yesu Kristong kakurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkani ko na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabuotan. Ika na nabubuhay, asin nagahadi, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Pati naraohan kamo nin katuninongan. Peace. Uya ang kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada ng mga inapod sa pamanggi kan kordero.
Mamibi kita. Kagurangnan kaming nabasog kan banal na atang, mapakumbabang naghahagad kan sa imong pagkaherap, tanganing maimbod na naghihinanyog sa imong bugtong na aki. Kami, tunay na apudon asin maging mga aki mo, uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Magula po kita. Bago po ang mensahe kan sa tuyang bagong PPC President, inot gusto ko pong kuanon ang pagkakataon na ini na pasalamatan ang ang namayukan sa tuyang selebrasyon ngunyan si Most Reverend Jose R. Rojas, ang Obispo kan Libmanan. Palakpakan po nato siya. Pinag-inot ko na po, tabaka malingawan ko. And of course, darakayan ang sakuyang kaugmahan sa pagsimbag sa sakuyang imbitasyon sa mga bagong miyembro kang Paris Pastoral Councils. Sabi ko nga ni sa presentation ko last time, 11 po ang lalaki, 9 ang babae. As in, ako na very confident na sinda mga strong force sa tuyang paghinguhan na maitaguyod ang mga pastoral programs and goals kan sa tuyang parokya. So, kadakol po kitang pagkakataon na ipahayag niya. But for now, gusto ko pong i-introduce sa Indo ang bagong parish seal o silyo kan sa tuyang parokya. Kay puhan mag-evolve na haloy na pong si dati tang napakasimpleng logo, alagad pigpresentar ko po ini sa tuyang arsobispo ning hulita mas magiging makahulugan ining sa tuyang selyo, as in from time to time mahihiling po nindo ini sa mga official communications as in lalo na sa tuyang live streaming. So, mangalas ang iba, araw kayan ang silyo. Enot, gusto ko pong ipahiling sa Indo na sa silyong ini, although halawig po ang explanation kayo pero enot na mahiling ninyo ang sa taas, iyo ang Holy Cross, yan sa pinakataas, and then sunod ka yan ang Blessed Sacrament, na kung sain kan 1711 nagatubang ang mga tao asin kaiba ni Maria inang katipanan ng aji tanganing isalbar ang sa tuyang lugar sa linog asin sa epekto kang linog. And then sa right side, digding niya hiling dito sa right side, color blue na background. Yaon po dyan ang simbolo kang Nuestra Señora de Angustia sa itaas. Iyang puso na natususok ning garod. Iyan po ang simbolismo kang Angustia. Asin sa baba kayan, iuman ang parehong simbolismo ni inang katipanan. And then, sa balyong parte, kung saan ka mo nakaatubang, green, iyo po ang background, St. Joseph, simbolo ni St. Joseph, as in iyang mga iba pang mga bagay, tools, saka iyang symbol of purity, lily, symbol of purity ni St. Joseph. So, this is the right time kang October 31, officially pig-declare siyang secondary patron kan sa tong parokya. Siyempre sa ibaba, iyo ang simbahan na almost like symbol din kang nabwa and its religiosity. And then, mangalas ka mo, igwa dyan sa left side nindo, color pula, iyan po ang symbol kang Agustinian Order na enot na nagmisyon digdi sa satuyang
lugar, kang 1571. And then sa right side, iyo po ang symbol kang Franciscan order na iyo ang nagmukna officially, formally naging instrumento tanganing mamukna an sa tuyang parokya kang 1578. And then sa baba, of course, iyang young embryo, duwang young embryo, symbol kang nabwa, buwa-buwaan, or ining buwa, ining sa niyog. And then sa baba kayan, iyo ang anchor. Sa Kristiyano, sa tuyang pagtubod, ang anchor symbol of hope. Alagad, significant po digdi sa nabwa, ta ang anchor symbol man ka mga nagtatrabaho sa Navy, sa naval base, bistado ang sa tuyang lugar, at sa tuyang banwa, sa mga tao na naglilingkod o nagtatrabaho bilang mga seamen or mga naval men. So, yan po ang development kang silyot kan sa tuyang parokya, as in mahiling po niya to iyan sa mga official communications kan sa tong parokya. So ngunyan, sa pagkakataon pong ini, tawang ko na po ning floor ang sa tuyang new PPC President para sa iyang mensahe. Most Reverend Bishop Jose R. Rojas Jr., our presiding prelate, to our highly loved parish priest, the Very Reverend Father Albert S. Aurelio, to our respected parochial vicar, Reverend Father Marciano E. Nabo Jr., the priests in residence, Reverend Father Eutychio J. Infante and Reverend Father Jose O.H. Pepe Pimentel, my fellow officers of the Parish Pastoral Council and their families, Barangay Pastoral Council, Barangay Councils, the presidents of the religious organizations, ministries, and movements, and finally, to our dearest parishioners, those who are physically present and those who are joining us on live streaming. Dear brothers and sisters in Christ, my greetings of a blessed and grace-filled morning. In the gospel today, we have heard about the baptism of the Lord at the Jordan River. Here, Jesus' desire to be baptized by his cousin John is something remarkable and admirable of our Lord, knowing that he was also born in a humble stable in order to fulfill the will of the Father and in saving us from our sins. This is a clear manifestation of our Lord as he leads by example. By this, our Lord has also shown us that being a leader, one must be humble enough, selfless and kind in serving others. Thus, for me, being trusted with such a great responsibility in leading our parish pastoral council,
I am resolved to model myself in the kind of servant leadership that our Lord has taught his disciples. As a servant leader, I promise to be a learning servant, someone who strives to improve in both leadership and service, a servant leader that solicits input from a variety of sources, including God, through prayer, Bible reading, and dialogue with spiritual mentors and the people being served. Because as Christian called to serve, I am an advocate of free and open dialogue. Thus, I shall ensure a feedback process with the people whom I am committed to serve. By this manner, I can ask them, how can I, as a leader, can better serve them and see where it leads. I shall also aim for continuous input so that as a servant leader, I may serve more effectively and efficiently based on the real needs of our parish. With all this, I am very much grateful to our loving God for entrusting me with the gift of leadership and service. And just like a gift, I shall wholeheartedly share this to everyone whom God has directed me to serve. To my predecessor, Manoy Choi Sabio, and all the officers, committee chairpersons, and vice chairpersons whom I worked with for the past more than 2 decades, I thank you for the knowledge and wisdom and skills I learned from you all. Working with you and our past parish priests, Monsignor Nono Saniado, Monsignor Raul S. Pan, Father Wilfred Almoneda, and Father Dan Dizon, and all the parochial vicars who were assigned in our parish, has been a wonderful and great experience that will surely keep me strong as I face the many challenges of this new journey in my life as a servant leader. To my new team, altogether, let us give our 100% support and cooperation to our parish priest, Reverend Father Albert S. Aurelio. We begin by committing ourselves to travel together as a people of God, journeying, reflecting, and discerning under the guidance of the Holy Spirit to build a synodal church. To our generous church benefactors, please be with us in all our future plans, projects, and activities as we pray that you will be blessed 100-fold. To my family, thank you for being my strong support system in all my endeavors and aspirations in life. Having you at my back is a great blessing and privilege to keep my job easy to accomplish. To all of you, thank you. Please pray for me to the intercession of our patroness, Our Lady of Katipunan, Our Lady of Angustia, and Saint Joseph, as I will always pray for you. A blessed morning once again, and may God bless and protect us always. Thank you. Matindog.
Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Idukoan sa indong mga payo, asin maghagad ng bendisyon sa mahal na Diyos. Bendisyonan kamo kan Diyos ng gabos na karangahan, asin iwara sa indoan katuninongan sa gabos na aldaw kan sa indong pagkabuhay. Amen. Ilikay niya kamo sa gabos na kaorasahan, asin pasarigon sa indong puso sa iyang pagkamoot. Amen. Papagdanayon, papagyamanon niya kamo, kan sa iyang mga balaog nin pagtubod, paglaom asin pagkamoot, tanganingan sa indong gibo sa buhay na ini, magdara sa indo ning kaugmahan sa buhay na dahing kasagkoran. Amen. Asin bendisyonan man lugod kamo kan Diyos na makakamhan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo, Amen. lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.